ng kagalakan at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Itinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Ti grasya ni Apo tayo na Jesucristo, ti ayat ti Dios Ama tayo, kan ti panakairanot ti Espiritu Santo, ti adda uma kada kayo. Hasta ako mamod kayo. Gagayam, salamat na anda kayo itatang malam, anan, kayo yaman ti Apo, ti misa kat may isa nga panagyaman. Eucharistia, mo ti kaya nasa ti Eucharistia, Thanksgiving. So every Mass is a Thanksgiving. Pasasalamat, no? Kung ang taong marunong magpasalamat, lalong pinagpapala ng Diyos. Kapag ang tao ay nakatutok lamang sa mga negatibo, mga reklamo sa buhay, mga problema, kukunti o baka hihinto ang mga blessings natin, no? So, dapat marunong tayong magpasalamat kahit na mga maliliit lamang na bagay. Dahil ang Diyos natin ay laging handang magbigay ng mga pagpapala kung tayo marunong magpasalamat. Tingin natin ang kapatawaran, tumawat iti pakawan, kadag iti basbasol tayo. Apo, sika, iti mangted, iti bilag mi, pigsami iti inaldaw, na panagbiag ni, Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Sika, O Jesus, tinang pugsat ti kawar, iti basol, pinarmek mo, iti patay, pabalan ti panagungar mo. Apo, Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, Jesus, sika, iti kanayon nga mangmangted, ti bagim, nga taraon mi iti inaldaw. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kuma, di man nakabalin a Dios. Pakawanan na kuma, dagiti basbasol tayo, kat ipan na tayo, tibiyag nga agnanayon. Kung manarag tayo, dawatan mi ken kaapo, tasaganaam ka, dagiti puso mi ibabaan, tana Diyosan, at bilag mo. Tapno yunton, umay ti anak mo, maikarikam to, mairanot, iti padayat ti agnanayon na biyag. Ket karbangan minto, ti umawat, tinailangitan at tinapay, ngay paay ni Kristo. Iso a Dios, ket makipagbiag, ket makipagarikan ka, ket ti Espiritu Santo, iti agnanayon, nga awan inggana. Tugaw tayo kakabsan. Dahiti may basa na ataw ti libro ni Propeta Isaias. Dito'y bantay siyon. Mangisaganan to ti Apo aman nakabalin amin. Iti patayang agpaay katagiti amin ang nasyon dito'y globo. Agkakaimas to ataraon kan arak ti maidasar. Iti daytoy abantay, ikatan lang to ti ulap, nila dingit nga adda tingatuan dagiti amin a nasyon. Punasan to dagiti amin a luwa, ket ikatan lang to iti pakaibabainan a sinagaba dagiti tattao na iti entero a lubong. Ti Apo a mismo tinagsao, inton mapasamak daytoy, kunanto ti tunggal maysa. Isu ti Diyos tayo. Nagtalag tayo kenkwana ket inispal na tayo. Isu ti Apo. Nagtalag tayo kenkwana ket ita naragsak tayo. Ket napnon tayo iti rag-o. Agsipod ta insalakan na tayo. Daytoy ti sao ti Apo. Salmo responsoryo songbat. Agtaeng aktong agnanayon iti balay ti Apo. Ti Apo ti pastor ko. Adda aminan amasapol ko. Iti nalangto akaruutan paginanaennak. Iti sibay dagiti natalnang obbog iturong na. Baro apigsat ipaay na kanya. Iturong na titumutop adalan gapo itinagan na. Buray pay no aglasatak iti ingget sipnget a lugar. Jakto agbuteng tadda ka kanya.
ti sarokod ken baston ko sa lakmiban na. Mangisagana ka iti padaya ngagpaay kanya. Iti imatang dagiti kabusor ko linanaam iti ulo at liplipyas ti tasak. Awan dua-dua ako muyog to kanya iti kinaimbag ken kinamanagayat mo bayat ti panagbiag ko ket agtaengak tong agnanayon iti balay mo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ti Apo ti adapuma kada kayo. Daytoy sumaganad na adaw tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Nagna ni Jesus ti igid tinanaw ti Galilea, simangat ti maysa aturot sa nagtugaw. Napan kenkwana ti adu a tao ang nangikuyog kadagiti pilay, bulsek, lupi, umal, ken adupay ang masakit nga indisuda ti sangwanan na ket pinaimbag na ida. Nasdaaw dagiti tattao ket indaydayaw dagiti Dios ti Israel iti makita da a makasaon dagiti umal na imbagan dagiti lugpi makapagnan dagiti pilay ken makakitan dagiti bulsek. Hinayaban ni Jesus dagiti adalan na ket kinunana maasyanak kadagitoy at tattao tatalong aldaw dan ditoy yan ko ket kita awanan ti kananda. Diyak kayat apagawidan ida as sibibisin amangan no matalimudaw da iti dalan. Sa dino ti pangalaan tayo dito'y datang, iti unganay akanan, ti kastoy kaado ti tao. Sinaludsod dagiti adalan. Adamano at tinapayo, dinamag ni Jesus. Pito, ket sumagmamano, ababasit nga ikan. Insumbat dagiti adalan. Imbilin nga rod ni Jesus kadagiti tattao, nga agtugaw da iti daga. Innala na dagiti pito at tinapay, ken dagiti ikan sa nagyaman iti Dios. Kalpasan na, pinispisi na dagit sana inted kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin kat nabsugda, upat aribo alalaki tinahan, malapsid dagiti babae kat ubing. Pito a basket tinapno kadagiti natda, na inornong dagiti adalan. Ti Ebanghelyo ti Apo. At tugaw tayo kakaksat. So, brothers and sisters, panggap ti panagpakan ni Apo Jesus dato'y gospel tatta. Amo tayo nga ti COVID, ato ti sintomas na niya, panag-uyot, gatol ti karabukog, kada panagkapsot ti bagi. Kamadagayom ko nga na COVID ko na ti number one nga simptomas ti COVID, kat bisen. Apay, siyempre, kaputi COVID, awan ng ti kwarta ti tao, mabibisin ang aminan, nagaduti bibisin. COVID data ti makagapo, kakabsat. So, itatang nga panawan, masapol ti griring nanod. So, ti message na dato'y gospel tata, sharing. Ta 4,000 nga lalaki dagitoy, day da desierto, kat awanan ti pagkatangan, no, pangalaan na ti makan, at sumignaten, kas nakastoy. So, bumabati initan. So, baka matalimu daw da itidalan. Naasyan ni Apo Jesus. Kat, anya tinaaramid. Adagaya may sa kanya da, nga dabalon na, nga pito nga tinapay, kan sumagmamano nga ikan. Kat, hindi nakita dagiti tattao, na nangirwar, tibalon, da may sa. Inwar damat tibalon da. At damat gayang balon da ang amin. Iso nga, imbado, dapay tinasubra nga tinapay. So, it is about sharing. A miracle of sharing. Dito ti masapol nga milagro tayo tatakakapsat. Ta adam gayang iduldulin tayo ang amin. Ang tayo nga tagibasitan da di adda.
Amo ti langit kan impyerno, agpadpada kakabsat. Adu ti makan, at itidog ti kutsara, ngam di langit magbabsog da, di impyerno mabikbisin da. Tidog ti kutsara, nagado ti makan. Ije impyerno, mabikbisin da, tapay. Sobrang katindog ti kutsara, handa maisubo di iwat da. Ha? Ngam di langit, nagadumakan at itong kutsara, parehas lang yung magbabsog da. Apay? Kasi sinusubuhan nila ang isa't isa. Magbabsog da. Tasan ka di bukod da nga bisin, ti pampanunutan da, hindi ka di bisin, ti padada nga tao. So, kastamat ka kabsat, no, dati sharing ka da tayo, awan ti agbisin. There is enough for everybody, for everybody's need, but not enough for everybody's greed, kung nangarap ni Mahatma Gandhi. Diba? Dati gospel kat kunana, pito nga tinapay, dadi adda. Kuna ti may isang writer kat, actually, sangapulo ko madayay. Kinnan ni Judas, dadi talo. Kinnan ni Judas. Kaslamat lang di ayuda, sangapulo, nagbaling na pito. Urako. Now, dati kakabsat, ti leksyon tayo nga ron tagta, tayo panunutin, ti kasapulan, ti maysa. Kasi pag ang isip mo, laging nakatutok doon sa sarili mong problema, sarili mong sakit, ang sakit ang tuhod ko, lagi yung sarili mo lang iniisip mo, lalalayan. Kapag ang iniisip mo ay ang ikabubuti ng kapwa mo, ng pamilya mo, no, ng paano ka makakatulong sa iba, makakalimutan mo yung sakit mo at mamaya mawawala na yan. No? So, ating isipin paano tayo makapaglingkod, anong maiaambag natin, at magpasalamat tayo sa kung ano ang meron sa atin. Nyati inaramid ni Apo Jesus, hindi binindisyonan na dajay tinapay niya. Innala na dagiti tinapay, kandagiti ikan sa nagyaman. Ano yung nagyaman? Nagpasalamat sa Diyos. Agpasalamat ka, uray basit. No? Kasi kung minsan tayo nadidepress dahil lang tinitignan natin yung blessing ng ibang tao, magpaisuda, magpaitigastoy-gastoy ng pamilya, di pamilya may kastoy laan, madepress ka. Kasi ang tinitignan mo yung blessing ng iba, hindi yung blessing mo. Tinitignan mo yung wala, hindi yung meron. Di ba? So, tayo agyaman, oray basit. Salamat ako, tadati pungan ko. Salamat tadati paglinungak na balay ni, gidad dumaawan. Salamat ako, dati pamilya. Salamat tadati wifi, no? Salamat Lord, no? Imbis na nakikipag-away ka, naiinggit, naninira, no? Kailangan agpasalamat. Diba ang tao na pag nagpapasalamat, salamat yung binigay mo nung last Christmas. Ka nakantumanan no Christmas. Ngam, no, reklamo ka nga reklamo. Nagyaman bueno, di mo pa pinasalamatan, di nang tadking ka di Christmas. Yati bagana. Ano na dahil di na mo pasalamat no kunana. Wanan. Kasi man ni Lord, kung di tayo marunong magpasalamat sa Kanya, malamang di na tayo makakatanggap pa. So, kakabsat, give thanks, share your blessings to others. Tumakdar tayo kakabsat. Ama, agyaman kami, nagadudagiti blessings mi, Apo, pasensyakan, aming mapampansin na datuma. Baling kami materialistic, makasarili, at di makikita mi negatibo. Apo, pakawanan na kami. Salamat, Apo, dadatoy nga palagip mo kada kami. Sapay ko, Maapo, maadal mi ti agririn na noon. Panunutan mi ti pagkasapulan lagi kay mas kakaasi ngamda kami. Salamat, Apo, ada dagiti angas mi, dabigsa mi, dabiyag mi, usaran na kami nga instrumentong mabindisyonan mo, dagiti dagto mapay. Kat awanton ko man ti agbisin, awanton ko man ti agsakskit, awanton ko man ti agrigat, no, da iti ayat
kat iti baet mi, ayat iti unag ti balay mi, kan iti puso mi. Gapo kan Kristo nga apo mi. Amen. Tugo tayo, brothers and sisters. Madaydayaw ka, O Apo Diyos at ket panagtrabaho mi, ket pagbalinem to, at tinapay tibiyag. Madaydayaw, tumakdag tayo, brothers and sisters, kat kumararat tayo, tapno dagito'y daton tayo, makayayo ko nga, iti Diyos Ama, Ama nakabalin amin. Kat ay apakaiday dayawan, kan pakaigloriaan, tinagan na, kat kastamat apagilmagan tayo, kan tikadagupan, tinasantuan na iglesia na. Apo dawatan mi, tama idaton kuma, akan kanayon ken ka, ti sakripisyo, tinapasnag, apanagserbi mi, ti panagtungpal mi ti insungsung mo a misteryo ti Eucharistia ibungan na kumakada kami ti panangisalakan mo gapu kan Kristo nga apo mi ti apo ti adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo pagyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudnoonay amay kari katrumbeng anlong di kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo kandiso. Agyaman kam ken ka apo na santuan nga ama man nakabalin kat pagnanayon a Dios kapukan Kristo nga apo mi. Isu iti damo na timay inkawes na tilasag mi anak urapay kat sinumpot na nga intungpal. Dahil di ingakat mo kadagidi tiyempo akadaanan ket inlukat na kadakam ti dalan ti panakaisalakan tapno inton ti tuanan ti umay ket mapakuyugan ti dayag at kapnyagan isunton tinkam panangawat asilalatak ti isagot na akinagkasat isungain karina ket namnamaan mi asiriridam anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti tronos ken dominasyones ken dagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti gloriam. Santo, Santo, Santo ti Apo a Dios dagiti amin a parswa ti langit ken daganap nuda ti pagayday-dayawam sanay ti kanata. Madaydayaw ti umay tinagan ti Apo sanay ti kanata. Pudnoon ay Apo, abiig ka a kinasanto, kat sika ti bubuayan, ti amin a kinasanto, dawatan mi nga rod, ngay pay mo de Espiritu, amang pasanto, kadagito'y adaton, tapno pagbalinan, kat ipay mo inakada kami, apagikendara ni Apo mi a Jesu Kristo. Isu, idisak bay ayawat na asya ayat, ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Inispisinan sa naintet kadagili disipulos na at kinunana alayan nyo kat mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagik isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamat akalpasan day di manang rabiida mangalay ti kalis nagyaman mananken ka sa naintet kadagili disipulos na ket kinunana, alain niyo, ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis, ti darak, dara ti baro, kanagnanayon at ulag. Isu, amay uyat to, amay ipay kada kayo, ken kadagiti amin at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol. Maramitin niyo daytoy, apang ilaglagit niyo kanyak. Iwanagawag tayo ti misteryo ti pamati. Iti ngarud, panangilagip ni ti papatay ken panagungag ni Kristo, idaton ni ken
Apo, titinapay ibiyag, kan ikalis ti pan nakaisalatan. Agyaman kami ka, taympay mo, amay ikali kami, nga dat dito'y saklang mo, kat agserbi kami ka. Dawatan mi Apo, tada kami, amakiranod, tibagigan ka ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Naglagipam kan Apo, ti iglasyam, ana isaknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayak na ana Diyosan. Naglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Asinto Obispo mi, kan dagiti amin apapadi. Naglagipam pay Apo, dagiti kakagsat mi, amat maturog as sinanama, ti panagungar danto, kaya namin dagiti bigmusayan, iti sinong takaasim. Tayo man lagipan, dagiti na tayo nga membro, ti pamilya tayo, iti pimusay nga kakabagyan, ken gagayam, ken amin-aminan nga pararuwa sa di purgatorio. Awatem kat ina, iti sinong taranyag mo Apo, apakakitaan daken katirukan rupa. Dawaten mi Apo ta ipay rumat, takaasim kada kami. Aramidem kuma, ama ikarikam amin, ket nanayon na biyag, ket makiranod kamto. Kanaingasatan a Birhen Maria, ngay na ti Diyos, hinagasat a Jose esposo na ni Santa Rosa, dagiti nagasat nga apostoles, kanamin na sa santos, isuda ang nakabugno, ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kang tukad nagkadakwada, ang mangitantanok, ken mangidaydayaw, ken ka, gapukan Heso Kristo, nga anak mo. Gapukan Kristo, sinakaysa ken Kristo, ken iti silong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, ti agnanayon, kawan inggana. Kumalarag tayo ti Ama tayo ang ilangitan, ket intay amin italat ken kuana dagiti na duma-duma nga kasapulan tayo. Ama mi gata sa langit, manaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinagan mo. Tidagatas sa dilangit, iter ka na kami dero ito'y, ikanan mi ipatinayon nga ang daw. Pakawanan iti basol mi, kasmet pamakawat mi, ibasol lagi tinakabasol kada kami. Di nakambat baybayan, mamandugot ti sulisog, salakan na kambat kinagas. Dawatan ni ken kaapo, tay sanakan na kami, kadagiti amin apagdaksan mi. Itdem kat asia ayat, ti kapya kadagiti aldaw mi. Dat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami. Dan ti amin ariribok, may lanawa kami. Kabayatan ti panangoruray mi, ti kinagasat anam namaen mi. Yan ti ayon Heso Kristo, anang isalatan kada kami. O Apo mi, a Heso Kristo, kinunam kadagidi apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya agapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbason mi timingmingam, dudikat ti pamati ti iglasyam. Ket kas mayan nurot ti pagayatam, ipay mo kad asiya asikan kuana, ti kapya kan panagkaykaysa. Sika ngagbiag dinagari ti agnanayon nga awan inggana, ti kapya ti Apo, kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipay tayo, ti kapya ni Kristo, iti maysagan maysa. Peace be with you, brothers and sisters. Kordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasol ilubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasol ilubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasol ilubong, iklat matatakal ti kapya. Nakagsat, atoy, ti Kordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasol ilubong. Nagasat tayo, anaayaban, iti padayana. Apo, yang kay mamaya. Balik.
aking pagpahinga, kasama mo, bayan mo aking panatagdag. Konsolami, Body of Christ? Body of Christ? bayan ko maging panatag kapag kalikayang ililigtas ang malubog sa akin at mapuno ng lungkot ang iyong puso. Huwag kang mangamba, narito na. Maging panatag ka, bayan ko, ika'y aking ililigtas. Maging panatag ka, bayan ko, sa akin ka mapahinga, kasama mo, bayan ko, maging panatag ka. Konsolami, o tulad ng pastol. Manarag kayo. Apo ipaimukat ang kaasi kada ito'y nadiyusan ang sakramento. Dalusan na kami ti amin a kinadakas. Kat saganaan na kam iti panang rambak mi. Iti fiesta ti panakaipas nga iti anak mo. Iso makipagbiag iti agnanayon nga awan ingana. Announcement, sister. Welcome back to the ministry. Magandang hapon sa lahat. Muling nagpapasalamat. Unending thank you for Father Ralphie and Sean for the Barangay Mass today, this afternoon. Kaya nagyaman kami Apo on behalf of our Barangay Captain Jonathan Natividad. Andito si Barangay Treasurer, ay Barangay Secretary natin, presence ni Virginia Gayat. Ay Barangay Treasurer. Sa mga CDO, natuna kasi sa ating kanina, Beach W, Nandito Susan Ochinang, salamat ante. And Barangay Santa Rosa Community, agtal-talok tayo lahat na kinaapo niya. Anta yung we will not stop. Yung nga sabi is, manalig lang tayo sa Panginoon. Dawatan mi Apo ating gundaway, pinagmisa kat dawatan tayo lahat ating suporta para simbahan tayo. Tani, tayo final pass Apo dyan, bayadan tayo di evacuation center. So may binigay sa amin ng booklet, offering booklet, and then yung isa para sa amin sa Ligalyo Apo. Any amount naman to, so sabi nga kanina, give thanks and share your blessings to others, especially sa project ng ating simbahan, ang ating evacuation center. Yan lamang po, Father. Ako, ampok nga, agregrigat tayo amin, so nga matarosak ako no, palabasan yun, di ba? Yung envelope niya. Tayo nga, awan tipil-pilitan tayo ako. So, ang dami, sabay-sabay kasi magkakaibang mga corpus yan na yung kaya lang po. No, awan pa, edi awan, okay lang ako. Yeah. Tayo nga husgaan, edi awan. Okay, so makita yung schedule ti simbang gabi, 4:30 ang nakalagay, pero magiging 5 o'clock po ha. Yung madaling araw, parbangon alas 5. Suti ko na ni Madam Mayora. Sumurot tayo dyan, curfew. So, papalitan natin yung 4:30, magiging 5
a.m. Pero yung misa ng gabi, simula na sa 5:30 p.m. 5:30. 6:30, agaw-awit tayo doon. Okay? Tapos, DJ Rabii, yung misa ng gabi, simula sa December 15 hanggang December 23. Yung misa ng madaling araw, simula sa 16 hanggang 24. So, ganun po. Advance ang yung evening mass. Salamat, kakabsat. Merry Christmas. Sapay ta dato'y barong atawan. Kat nataltal na rang ay. Napinpintas ko man ti mangyari ti biyag tayo. Apaw niya. Tataasi tayo. Nagaluti pintimanan. Thank you. So, tamakdar tayo kakabsat. Di Apo ay birthday December celebrants. December kabuanan. Pagkata mo. Maganda ka, bawal ka. Kaya na ni Madam Sosa na. Madam Sosa. Okay. Birthday celebrants. Mga ka-birthday ni Jesus. Ha? Di Apo at ako makalakay. Mama, dawatan ni nga bendisyonan dagitoy nga ag birthday. Salamat Apo, tibiyag nga impabulot mo. Sapay kumata, manay-nayunan pa'y ti adu nga tawtawan nga nararagsat na salunat kaya nataluna. Tibiyag dagitoy kakapsat mi. Bendisyonam dagitoy pangarap ta. At sapay ta nasalunat ta nga kanayon yadayong idati amin nga pagdaksan, bendisyon ng ti pamilyada, ti paay mo ti ramay, kan ginawa, kadakwada, gapugan Kristo nga Apo mi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. At bendisyonan na kayo, ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Pasan, tinisa, gawin tayo si kakapya. Yaman tayo. Yaman tayo. Salamat po sa ating mahal na punong barangay at sa Barangay Council, mga CPO, BHW at lahat po ng mga tumulong. Thank you po.